Hello. I'm happy. Krishna. أي تمويي My love Krishna.
Radhaga hanggang mapumiso ng siwang hinari. Mapo kudingi Krishna nangi Radhai na seba tawa hangjaboy ko He Krishna. Aigi thamoydagi thorokpa wahi amakhtang nungsi nangonda present tawjadi. Wahi adudi atay karinta natte aina nangdu I love you my sweetheart, I love you. Nangi nungsi miyeng na nangi Radhada mugtadi yang udana he nungsi ba. Wow, magi miyeng isnani